Lôn aneuk miet nyoe kan. Hai karena pih aneuk miet beuet malam. Arti jih bersama geutanyoe hana treb. Nah. 2 jeuem. Nyoe lheueh Maghrib lôn tangani keudroe pendidikan mandum. Memang di dalam pengajian lheueh Maghrib nyan, lôn titik beratkan untuk fokus pada perbaikan akhlak. Jadi, selalu lôn bicarakan tentang akhlak-akhlak, baik dalam akhlak dalam keluarga dan akhlak dengan kehidupan di sehari-hari. Yang paling inti daripada nyan, sembahyang ilée. Sembahyang lôn kalon mantong le los. Hana idong. Tetapi perkembangan jih dalam 3 buleuen, 4 buleuen nyoe jauh. Nyoe beureukan takheun nyang hana tinggai seumayang lé nyan, nyang ka ijak beuet keunoe. Ka ijak beuet keunoe jih hana tinggai seumayang lé, meunyo na sekitar lhèe droe, peuet droe. Tapi nyoe nyang tinggai-tinggai nyan meunyo aneuk inong dari jumlah leubeh dari 30 droe, san sekitar lhèe droe, peuet droe. Pih ka idong lah seumayang dengan cara-cara nyang talakukan. Tapi tabi tatanyong, taperiksa tabi. Nah, nyang paling inti lôn kalon nyan ilée. Karena nyang beutôi-beutôi adalah media hubungan tanyoe ngon Sang Pencipta kan. Jadi nyan hana idong lôn, cukup bahaya ureueng generasi. Jadi kan, aneuk miet atau ureueng ka dewasa? Meunyoe yoh masa ubit-ubit geuh hana pernah geuseumayang, hana pernah idong seumayang. Nyan dum na potensi nyan bak watèe ka rayeuk geuh atau watèe ka bandek geuh ka geuseumayang. Meunyoe lôn kalon potensi jih rayeuk, rayeuk geutem seumayang. Catatan? Dengan catatan, nyang pertama ilée geutanyoe nyoe, cara tapeuphom aneuk miet nyoe dengan motivasi peue nyang akan tabri keu jih. Kemudian harus na pengawasan. Lôn Kan nyan maksud lôn. Maksud lôn kan, meunyoe memang aneuk miet nyan hana pernah seumayang dari ubit, tu kan watèe ka rayeuk tem seumayang. Meunyoe hana pernah seumayang dari ubit, watèe rayeuk item seumayang, bisa jadi item jih, cuma potensi jih ubit. Ubit potensi. Tetapi meunyoe aneuk miet memang iseumayang, na seumayang, tiep-tiep uroe na seumayang, tapi hana rata watèe. Hana idong. Hana idong. Berarti kan kadang lewat suboh, kadang lewat asa, bai maén kan? Nyan Idong, idong jeuet, ha, idong jeuet. Ha. Nyan tinggai tasampaikan sagai, tamotivasi beupaih kiban hakikat dari sembahyang nyoe dan pertama lé tapeuseumangat jih, peuseumangat peue lé tujuan tanyoe taseumbahyang nyoe. Nyang keudua tapiôh jih kiban risiko meunyoe geutanyoe hana taseumbahyang. Jadi peugalak ngon piôh. Ya, bi harapan, beuna harapan, kemudian beutapiôh. Raja wal khauf. Raja wal khauf. Ya. Jadi, na pernah cit lôn diskusi ngon ureueng gurèe-gurèe idéh, ya. Jadi, secara umum, ureueng dewasa di masyarakat, soe le nyang na seumayang nyang hana? Tentu saja le nyang na. Kemudian, soe le nyang idong seumayang nyang hana? Jeuet na jeuet that. Leubeh le nyang hana idong. Hana idong. Hana idong. Jeuet na jeuet that. Peutanyaan jih, ureueng rata-rata nyang hana seumayang nyan, peue memang han jeuet keu seumayang? Nyang hana seumayang sama sekali. Atau memang dari phon jih han jeuet seumayang? Sehingga ada rencana seumayang, tapi hana teupat lé. Jadi, faktor jih mungkin le. Le faktor jih. Nyang meusti tareumpok di lapangan nyang han jeuet keu sama sekali na. Nyan na tareumpok. Nyang keudua, faktor nyang memang gobnyan ka biasa meunan, beureukat mungkin na seumayang-seumayang jana jantan nyoe ka tan lé ju. Nyan na cit faktor nyan. Hana sép kuat. Hana sép kuat. Memang Nyang ka rayeuk, gét haba ureueng tuha awai Quran, nyang ka rayeuk. Nyoe watèe ubeuet hana idong, watèe ka rayeuk. Ka sulit. Maka penting that-that kan, aneuk miet nyang na sajan tanyoe nyoe, hinan keuh sama habéh-habéh. Dari droe ureueng chik atau dari pat-pat mantong nyang neujak beuet. Nyoe droe konsep droe dari kiban cara neukawal awak nyan. Di samping motivasi jih dari bunoe. Ya. Ataupun kan, nyoe keu sharing mantong keu nyang laén atau keu wali-wali santri, wali murid nyang na aneuk-aneuk atau kiban cara geupeuduek jih, kiban cara geupeuya jih, bèk sambil geupeuya aneuk nyoe sambilan geutagumbu. Atau geubeuet motivasi sambilan geurang, geusampoe brôk. Jadi ilôn, karena, ibarat apa, ngon ureueng chik takheun laju jareueng meureumpok. Nah, meureumpok teujak keunoe. Jadi lôn mulai dari yang mungkin lôn lakukan. Jadi di awal-awal ilôn na lôn tapeubeuet phon, lakèe bak awai phon tasawuf, bak Taisir Akhlak, tentang takwa. Jadi nan keuh lôn peujak bacut-bacut kiban dari makna takwa, kiban dudoe hubungan geutanyoe dengan Allah. Kemudian dari brainstorming nyang tagali bak aneuk miet. Mengajak berpikir. Mengajak berpikir. Dudoe rumpok nyang bahwa peue mantong nyang nikmat nyang tanikmati lé tanyoe uroe nyoe nyang bersumber dari Allah. Bahkan cukup le nikmat, nyang nikmat nyan geutanyoe tanpa pernah talakèe, tanpa pernah tapeugah proposal bak Allah, tetapi nikmat nyan sangat tanyoe butuh. Allah geubri geutanyoe. Bahkan tanak bloe keudè pun hana. Nyan nikmat nyan lé murah. Dudoe pakon geutanyoe harus bertakwa, padahai permintaan Allah nyan biôk daripada nyoe. Ya Allah berikan itu banyak. Dudoe meunan keuh seumiké, aneuk miet seumiké. Nyan walau biasa proses jih nyan secara personal atau secara ramé-ramé? Secara ramé-ramé. Ramé-ramé. Secara ramé-ramé. Personal na cit. Personal na cit. Ya, untuk hôi lé sidroe-droe. Ya, bahkan lheueh pertama lé nyan lôn peugah seumangat untuk taseumbahyang. Kiban beungéh Nabi bagi ureueng nyang han tem. Nabi kon keu ureueng han tem seumayang, keu ureueng han tem salat berjamaah. Ha, ureueng ka geuseumayang, tapi han tem salat berjamaah, han tem teubiet meuseujid. Nyan lam hadis pun Nabi beungéh geuh na. Apalagi hana taseumbahyang. Nyan hana tatu'oh kiban beungéh Nabi keupada geutanyoe. Nyang meurumpok akhirat. Ha. Hana tatu'oh cit. Hana tatu'oh cit. Jadi tapeugah teuk makna-makna dari seumbahyang nyan dan lumpu lam seumbahyang nyan nyang tanyoe inginkan na sebenarnya. Doa nyang tameudoa, nyang harapan-harapan geutanyoe nyan, nyan lam seumbahyang nyan leungkap. Sehingga peugah teuk lam kitab-kitab, apabila geutanyoe beres seumbahyang, maka akan beres mandum kehidupan tanyoe. Maka meunyoe geutanyoe na persoalan lam kehidupan, geuyue perbaiki deh bak seumbahyang. Ya. Perbaiki seumbahyang deh. Ha, jadi seumangat nyan dudoe peue ya kiban resiko-resiko apabila geutanyoe hana taseumbahyang. Nyan ka meu'en cok kalkulator laju kali-kali keudroe, yue kali-kali. Ya. Ha. Nyan lôn peugah meuteunyoe saboh watèe tatinggai seumbahyang, audit. Audit. Saboh watèe tatinggai seumbahyang, 60 thon lam nuraka, lam saboh riwayat. Meunyoe siuroe simalam hana taseumbahyang saboh watèe, atau na taseumbahyang, tapi han sah, tameugaro keudroe lam seumbahyang, tageureuhem keudroe lam seumbahyang, cara sujud hana beutôi hana tabeuet, nyan saban cit lagèe hana taseumbahyang. Saboh watèe 60 thon. Limong boh watèe 300 thon. Nyan nyang lôn tuléh bak papeuen. Dudoe lôn peugah peurtanyaan, limong boh watèe berarti 300 thon. Nyoe siuroe. Meunyoe 10 uroe, dub na trép lam nuraka. 10 uroe hana seumayang. Atau na seumayang han sah. Sikali padub. Berarti 300 kali 10 kan? Teubiet 3000 thon. Meunyoe 20 droe, 6000 thon. Kai kali ijuan. Meunyoe sibuleuen, sibuleuen nan. Sibuleuen nan dari tanggai 14 angkau likot nyoe tanggai 14 uroe nyoe. Dari tanggai 14 angkau likot berarti sibuleuen. 30 uroe. 30.000 thon. Meunyoe meuthon hana taseumbahyang. Nyan kai kali-kali keudroe. Lahé di donya kadang cit dari balek tu 3 thon, kadang ka meuninggai. Tapi lam neuraka, han sép umu. Han sép umu tu. Ya, kan? Bahkan sigohlom nyan, sigohlom lôn peugah-peugah neuraka nyan, lôn peuék kèe. Lôn peuék kèe. Lôn cét kèe syab, aneuk hai aneuk miet. Mudah-mudahan tapeugah meunan kan. Nah, tutong ah. Tutong. Udeb yue kèe. Soe beurani peuduek jaroe ateueh apui nyoe siminét? Lôn hôi nan. Droe keuh Adam kiban? Hai teungku. Droeneuh Saif. 30 detik mantong. Hai teungku. 10 detik soe na tem? Hana. 2 detik. Satu, dua, hana. Lôn peuleuen apui. Kon seuuem tang kèe nyoe. Nyoe soe tem reugam kèe nyoe? Hana cit. Nah, hana lé apui. Dudoe dari nan. Tam lagi teupeujeuet-peujeuet. Dudoe seuuem nuraka nyan. Peugah. Kon lagèe seuuem apui laén. Nyang gohlom man. Dan kon siminét singoh. Ish. Ribuan tahun. Ribuan tahun yang harus tatheun lé geutanyoe azeub daripada meninggalkan salat nyang ata nyan hana brat geupeurintah lé Allah. Siat sagai tanyoe dah seumayang. Jadi, dari banyaknya dia neubibi pandangan-pandangan lain, na perubahan. Perubahan sangat signifikan, drastis. Kiban cara neugali awak nyan beutôi kaedah. Jadi aneuk miet meunoe, aneuk miet lôn kadang kan, sikap jujur nyoe mantong mudah bak aneuk miet. Taturi. Keujujuran mantong mudah taturi. Jadi lôn peugah absen salat. Absen salat nyan diabsen keudroe. Iboh keudroe di. Iboh keudroe nang. Ya, sehingga watèe padub siminggu, 2 minggu nyan, aneuk miet, watèe ijak beuet, aneuk miet laén ka iduek, ijih idong ikeue lôn ikheun jaroe. Teungku neuseupot lôn sigoe. Kan sampai uroe nyoe. Berarti mantong na nyang tinggai seumayang lhèe droe, peuet droe teuh. Buklam na cit. Ikheun jaroe. Hana lôn yue jak, ikheun jaroe. Pakon Teungku suboh meunoe hana seumayang, teungeut lôn. Hana lôn seupot, Teungku seupot. Iya seupot droe. Lôn lé nyang pakon seupot. Ngon idong seumayang lôn. Keu meuhana seupot lé droe lôn hai idong seumayang. Sampai ka tingkat nyan aneuk miet nyang beuet. Ha. Meunyoe dari evaluasi dari ureueng chik nah, kapan harus kemampuan perubahan kedisiplinan seumayang di rumoh? Nyan nyang gohlom lôn evaluasi bak ureueng chik. Tetapi lôn watèe lôn mulai phôn awai, supaya ureueng chik juga ikut terlibat dalam mengontrol seumayang aneuk miet, nyang lôn lakukan awai meunoe kon melalui ureueng chik, melalui aneuk miet cit lôn lakukan. Bak ngon? Melalui droe aneuk miet, melalui droe. Melalui droe lôn peugah. Lôn motivasi. Lôn mat awi sikrek. Nyoe eunteuk watèe woe beuet atawa singoh watèe woe sikula, mita kayèe sikrek sapo nyoe ubé noe lôn peugah. Mita kayèe sikrek sapo. Ka itôh mita kayèe ka. Bak cabeueng beurangkapeue jeuet lôn peugah mita kayèe. Watèe na mak i rumoh, watèe na ayah i rumoh, jok kayèe nyoe bak mak. Ya, peugah kan? Jok kayèe nyoe bak mak. Udah. Nyoe ingat cara peugah bak mak. Ingat cara peugah bak mak. Nyoe kon kalian tuléh ata-ata jumlah azeub nuraka meunoe nyang tinggai seumayang. Baca mantong ata nyang tuléh nyan. Mak neudeungoe teuh ata geupeugah lé teungku. Saboh watèe tinggai seumayang 60 thôn lam nuraka. Berarti baca mandum sampai meunyoe sibuleuen tatinggai seumayang 30.000 thôn lam nuraka. Lôn mak hai uteuen neuraka, i teungku buklam. Geucet kèh, siminèt geuyue teun, hai tateun. Hana soe tem. Siminèt, man sikureueng leubeh thon leubeh hai tateun. Nyoe mak kayèe nyoe lôn jok bak droeneuh. Meunyoe lôn hana lôn seumayang neukalon lé droeneuh lôn rumoh, neuseupôt lôn kayèe nyoe mak, supaya lôn idong seumayang. Nyan nyang lôn peugah. Ha, kan? Sehingga lôn evaluasi bak aneuk miet na geuseupôt lé mak na lah. Na aneuk miet nyang lôn tanyong, kiban respon mak watèe jok nyan geukhém. Na aneuk miet lom watèe lôn tanyong kiban peue na geupeugah lé mak, geukheun lé mak lebai. Ha, na nyang meunan kan. Jadi berbagai macam ya. Tapi yang utama inoe lôn. Ya. Karena inoe nyang mungkin lôn kontrol. Tapi alhamdulillah, selain uroe nyoe lôn jadi dari yang terlakukan nyang ka puas lah, aneuk miet. Secara umum ka idong seumayang. Maka ada nyang lôn peubuet, nyoe lôn peupah seumayang-seumayang lé awak nyoe. Cara rukuk, cara sujud, bacaan kan. Ha. Nyan kira-kira. Mantap that. Jadi na pengakuan nyoe dari ureueng chik memang gohlom pernah. Gohlom pernah. Bahas soal nyan. Gohlom bahas, gohlom pernah bahas soal nyan. Lôn penasaran lôn ngon cerita mak, ya, jok. Jadi aneuk miet absen ka berbulan, bahkan na nyang ka rab sithon berarti aneuk miet nyoe ngon lôn mantong absen. Salat. Mantong absen salat. Na nyang hana tinggai lé ju. Ka sikureueng buleuen ka likot hana tinggai lé seumayang. Mampu teh. Mampu teh. Nampak cit ah, memang na ipeubuet keu ureueng chik. Hai jih keu pendidikan jih mak. Ya, pendidikan. Kadang-kadang ureueng chik jih hana teuntèe idong seumayang. Dan lôn rumpok meunoe aneuk miet watèe tateukalon. Meuseuna lôn tanyong-tanyong jih nyang sering tinggai aneuk miet kan suboh. Pakon hana seumayang suboh meunoe? Hana jaga suboh. Poh padub jaga? Na nyang aneuk miet sabab meunoe pike poh 6, poh 6 nyan ka hana lé watèe suboh, hana seumayang lé. Ha, kan? Dudoe kan peugah. Mantong watèe suboh. Oh, meunyoe teukeudi ka teubiet mantong uroe ka abéh watèe suboh. Seumayang. Seumayang laju. Jadi na aneuk miet meunoe jaweueb. Adilah jaga lôn nunggu. Poh padub? Poh 7. Mak hana geupeugah lé mak, hana. Lôn tanyong, mak poh padub geubeudôh? Poh 7 jih bah. Ha, mak na geuseumayang? Hana, aneuk miet jujur. Mak na geuseumayang? Hana. Ha, ayah. Lagèe nyan jih, na dan. Ha. Jadi memang sangat menentukan cit keluarga. Keluarga yang bagaimana. Sebab uroe nyoe takalon kadang-kadang yang menyedihkan, bacut tu, menyedihkan takalon uroe nyoe aneuk miet kadang-kadang dari diri droe na potensi aneuk miet. Hai tanyoe nyang ngon aneuk miet sabe. Tetapi nyang sayang keu jih, jih hana ruang dari keluarga. Rumoh dum banjir. Rumoh dum banjir. Sebab lôn na meusti dari berbagai macam aneuk miet nyan, dari droe na pondasi, dari ureueng chik mendukung untuk jih dan paham ureueng chik, bukan hanya mendukung. Nyoe mandum ureueng chik pingin aneuk beujeuet ibeut, mandum ureueng pingin aneuk beuleubeh dari gobnyan, beuleubeh dari tanyoe seumeubeuet lom. Tetapi kan dari droe kan hana mendukung, nyan nyang jadi persoalan ureueng. Jelas lah. Hana geuteupeue meuteumanyong, ya? Hana geuteupeue meuteumanyong. Jadi, woe jak beuet, hana geuteupeue meuteumanyong, meusikrek bahasa, persoalan, na ka putra jeuet, keu peue nyang han jeuet, keu di geuteumanyong persoalan laén. Kan hana droe pih hana bahan, ya? Droe hana bahan. Cit. Dinamika keluarga-keluarga kecil hari ini. Ini kan mungkin banyak cit orang tua yang menyesali, bahkan droe mungkin hana pernah diabu. Hana geuteupeue meuteumanyong, karena memang hana bahan. Kok jih bukan hana geuteupeue. Hai, hal-hal lagèe nyan. Hai, sekedar mantong serius gak tem jok bak balai lagi, mungkin kan hal yang biasa kan. Hanya memang lagèe bunoe potensi ni, sakét salai. Sopan ni, kemudian bacut tajud cit ka item. Meunyoe hana gak jok dek balai lagi. Baik teuma. Hana teuma. Hah? Lagèe aneuk miet na geujok dayah. Na geujok balai. Ngon pendidikan inoe kadang-kadang hana payah kawai rumoh ka idong ju. Ya. Ya. Peukheun hal payah talakukan leubeh memang geutanyoe mandum nyang memang na takelola. Dari pengajian atau TPA, TPA kan. Nyang lagèe Teungku Bahri sampaikan tadi memang sangat menarik, yang perlu dilakukan bersama. Jadi, na tanggung jawab leubeh dari bagian sumber negeri nyoe. Kan sekedar transfer pendidikan tau. Tapi tetap ingat secara dalam dan tatanyong lom di kemudian hari, ya, tatasat, tatasat. Artinya, bèk tabri ruang dan kesempatan bagi jih untuk hana peubuet. Dengan cara anu, ya. Hanya sekedar dalam ruangan tasampaikan pelajaran, peubuet hana peubuet. Wallahu a'lam. Nyoe rumoh los. Aduh, bayangkan. Rumoh cit ka los mungkin kan. Nah, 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 los. Nyan kan rasa dengan generasi kan meuputa lom kan. Ya. Makanya dengan je ke mamak dan ayah lom. Hai sebab kadang-kadang meunoe. Jadi, tu keluarga kan. Itu meujan-jan di lôn kalon kondisi aneuk ka beda. Aneuk miet ka beda. Lôn inoe ka wajéb, wajéb jak intat beuet inoe. Aneuk miet han jijak beuet keudroe. Bahkan lôn peugah meunyoe memang hana watèe aneuk intat, keu bèk neulakèe izin mantong. Karena lôn hana lôn biarkan aneuk miet bebas. Apalagi aneuk-aneuk dara woe-woe malam nyan wajéb intat, wajéb cok. Jadi lôn support ka lôn preh. Memang geutanyoe nyang seumeubeuet nyoe sebenarnya, tanyoe nyang ka talola pendidikan nyoe, tanyoe harus leubeh siap daripada siap ureueng beuet. Jadi lôn na lôn peugah droe kan, lôn preh inoe. Jadi ka trok kadang na ureueng chik nyang peureulèe lôn peugah haba. Dan kadang-kadang ureueng chik watèe lôn tanyong saboh peurtanyaan geuklik. Geuklik. Leubeh kupeugah nunggu kan. Jadi dodong ka tapeugah kiban cara. Ha. Kiban cara, kiban cara tatangani jih. Ha, ilôn, meunyoe lôn pike, meunyoe dari lôn mantong, meunyoe lagèe nyoe kondisi jih, meunyoe dari inoe kan ngon lôn hana trép. Leubeh trép beusama droeneuh rumoh. Nyan mungkin hasil jih agak jiôh ngon aneuk miet laén kadang. Nyang perhatian droeneuh sebagai ureueng chik, beuleubeh jih. Ha, nyan sigoe neutanyong perkembangan jih inoe bak lôn. Ha, peue na perbedaan neupeugah. Ha, nah. Jadi keu lagèe nyan kondisi-kondisi ureueng chik nyang beragam droe. Ha. Ya, ya, ya. Allah Rabbi. Ya, benar. Memang penting that kan. Ureueng nyang memang buka lembaga pendidikan untuk anak. Dia dalam bahasa. Leubeh siap ya daripada peserta didik. Jadi, meunyoe ka geuneuk mulai harus tanggung jawab totalitas. Totalitas. Karena ureueng ketika ka gak jok kan, pasti rumoh hana takheun ju, droe hana jeuet. Ka geuharap ada nyang. Ka hana pernah lé droe, karena memang droe hana jeuet. Oleh hana geubani. Ha. Ya. Jadi satu-satunya harapan ya, maknanya, tapi ketika tabuka, lheueh tabuka pintu begitu lebar ureueng ka jak ka takunci, ya Allah, ini takunci maknanya. Keudua ni lagèe jak buah keunoe ni. Labang, labang hana ni kan. Ya, memang nyan butuh perjuangan, ya. Perjuangan. Dengan ngon guru-guru beusering taduek-duek, sering tapeugah. Sering tasampaikan lah inti dari pendidikan yang sebenar jih peue. Makanya kan kepada wali santri, wali aneuk miet nyoe kan, peureulèe selektif ya. Peureulèe cit geupeurhatikan. Aneuk geuh sibuleuen dua buleuen, putra nyang ka jeuet putra geuh peureulèe meugeudukung. Nyang memang hana perkembangan ataupun leubeh watèe na kadang. Cabot jih jak lé. Ya. Harus geuseutôt pat nyang memang na pendidikan, karena watèe ni hana trép ya. Ya. Nyang masa sekian ke sekian jih kan harus jeuet ABC, sekian jih ka tinggai ngon nyan sulit jih. Dan jih ka minder ka malèe. Mungkin jak meunoe Quran muka SMP lah. Nah, hana jeuet lé, hana jeuet lé Quran. Banyak nyang meurunoe lah. Bahkan, untuk meunyoe lôn rencana cit meunan, tabuka ruang jih bagi ureueng chik. Jadi, lôn kan rencana lôn hôi ureueng chik kan sithon dua goe. Sithon dua goe lôn hôi ureueng chik, wali murid, taduek bicarakan, peue treuk na keuluhan ureueng nyan, peue treuk na bicaralah secara umum. Kemudian tapi pilihan yang memang kadang lagèe droen peugah lah, kadang memang inoe bak lôn aneuk droen kureueng beruntung dalam pendidikan jih karena nyoe pendidikan. Ilôn hana peue-peue, nyoe memang neutarék rayeuk izin bak lôn. Kadang na teumpat laén nyang leubeh jih leubeh sukses idéh, hana peue-peue. Ya, kadang prefer kadang. Kadang neuk prefer. Bèk ramé that. Bèk ramé that, kadang neuk hôi gurèe u rumoh neuk peubeuet aneuk miet tu kan. Leubeh fokus. Hana peue-peue nyan bak lôn. Leubeh gèt. Leubeh gèt. Jadi lôn kon peureulèe beuramé aneuk miet beuet, tetapi nyang ka ibuet nyoe beujeuet jih, beuna hasil, ya. Beuna hasil. Beuseuleusoe ngon umu jih. Nyang peureulèe jeuet ngon umu nyan. Ya. Bèk payah meurunoe singoh, nyang kana hana pike rumpok meurunoe lé. Hana rumpok meurunoe lé. Lagèe hana beuet lé. Pajan lagèe meurunoe. Cakap dah peugah tu 5 thon jak beuet. Di seumayang hana beureh. Oh, sip. Atau seumayang, ibeuet na, ibeuet na, seumayang hana idong. Nyang pasti kan na keukeliruan lah nyang peureulèe tasempurnakan. Ini Ustaz Leka.